Malemgi leibak kayadagi lakpa delegates singna saruk yaduna Imphal gi City Convention Center da G20 Summit ki saruk ama oina B20 gi session hokre. Hiramasigi matangda Imphal Today ki text gi report ama. Malemgi leibak kolumdodagi lakpa delegate sing ngasi nungthil Imphal International Airport da thunglakhibaga loinana makhoi na saruk yaduna ngasi dagi City Convention Center da G20 Summit ki saruk ama oina B20 meeting hokre. Numit humni chupna pangthokadaba session asida lakliba delegate singi security gidamak nongmai paiba police personnel singi mahutta G20 Summit ki B20 meeting pangthokfam singda amadi delegate singna chatkadaba lambi singda kotletpa fizam setpa police singna cheksinna ngaksin ki India ki presidency makhada Manipur lengakna Ministry of External Affairs amasung Confederation of Indian Industry ga khutsamnaduna ngasidagi hauriba G20 Summit ki B20 meeting session asida Chief Minister Nongthombam Biren, Union Minister of State, Commerce and Industries Som Prakash amasung Union Minister of State for External Affairs Dr. R.K. Ranjanna India lengak amasung Manipur lengak ki mapungoiba official singa punna sarukyari Program gi sarukama oina B20 delegate singna Sri Govindaji Temple da chatuna yengluraba matung City Convention Center da pangthokpa B20 gi session da sarukyaki hayeng niri chanba nimit ki ayuk pung mapanda delegate sing bus tongduna marjing chingda chatkani mafam aduda arambai amasung sagol kangjai yengani masigi tungda loktak pat da chatuna pat ki fibam yengani Khongchat asida delegate singna loktak yaudringaida Moirangi INA headquarter yenglamgani tungda sangai ethnic park ta chatuna ayukki chaklen charaba matung Imphal da amuk halakani February 18 gi ayuk pung 8 makhai tabada delegate singna Kangla amasung Ima Kaithel gi phibam yenglaba matungda Delhi gi damak Imphal thadokhigani Numit humni chathagadauriba summit asida Australia, Argentina, Bangladesh, Bhutan, Chad, Canada, China, France, Greece, Ireland, Japan, Nepal, Russia, Seychelles, Singapore, South Africa, Switzerland, Tunisia, Uganda, United States amasung United Kingdom na jingba laibak singdagi lakba delegate chamaga tara na sarukyari. Chathariba session asiga mari leinana Sangai Ethnic Park da stall tara manga, City Convention Center da stall tara manga amasung Hotel Imphal da stall tara punna stall nifu hangdoktuna lamdam asigi nupi singna puthokpa pothok sing utli Manipur yumbu oiduna B20 gi City Convention da hangdokpagi session aduda Chief Minister Nongthombam Biren, Commerce and Industries ki Union Minister Som Prakash, Union State Minister R.K. Ranjan, Chief Secretary Sisa Hospital ki Chairman Dr. K.H. Palin amadi Babina Group Private Limited ki Chairman Dr. T.H. Dablina athoiba mithung sing oina sarukyaki pangthokliba ahanba session adugi wa ngangladuna Chief Minister Nongthombam Biren hai India da BJP lengak lakpadagi awang nongpokki lamdam yauna chawkhat khongthangda achouba ahongba ama purakpa ngamle Narendra Modi na India ki Prime Minister oirakpadagi Manipur yauna North East State singda ahongba ama puraktuna chawkhatpagi lamda tapna mangjin tharakle Manipur yauna atai state sing amadi Asia gi leibak singa samnagadauriba lambi sing ayamba saruk semgat sagatpa loisilakle Lambi singasina loisilabadi pung 13 tagi 19 faubagi manungdadi Bangkok yauba ngamlagani North East Imphal Airport asina khwaidagi mi chinbada ahum suba oire Athuba matamda airport asisu international flight tanaba semgatli masida natana cargo flight su taba yaragani Lamdamasi lamkoiba miyoi singna yamna pamnaraba mafam ama oiraktuna Sangai Festival, Siroi Lily Festival amadi Juko Valley na lamkoiba singi achoba pukning jingsinpham ama oire hairaduna handak pangthokliba G20 Summit asina laibak asida ahongba kaya purakpa ngamlagani haiki and Mars. So because of this, sometimes we do face some illegal smugglings, insurgency like that. But now we have already constructed more than 34 police outposts on border, and it has totally sealed from every unwanted elements. To promote investment in the state, new industrial and investment promotion policy of Manipuras has been adopted. State government is also considering setting up an
investment promotion agency to facilitate investment, to promote ease of doing business. The Manipur Industrial Single Window Clearance Act 2021 was enhanced. Given the importance of logistics, the Manipur Integrated Logistic Policy 2022 was notified to provide adequate land for developmental needs for the investor. Government also approved setting up of a land bank. Industrial estate in Manipur are being made available on lease. Lease rule to regulate use of government land for projects and the partnership have been framed. Under Manipur Public Procurement Policy, we are giving preference to products made in Manipur for government purchases. Multilateral funding agencies are now coming forward to fund major projects in the state. Presently, 4 externally aided projects are under implementation in Manipur. There are in the areas of water supply, road connectivity, dam rehabilitation, and community-based forest management, involving a total project cost about $600 million. Another 7 projects are being taken up with funding from multilateral bank